Otter Studios. Mbona haraka hivyo? Hey, Zab, si ngoje tu. Habari yako? Salama mzee wangu. Eh, Inakuwaje? sima, simama hapa. Okay, vipi? Mzuri sana. Aha, uko fresh? Eh, ng'aki. Sema nini? Hausikii hiyo lugha? Hapana, mimi ni Mpogoro, nimetoka Morogoro, nimekuja majuzi. Eh. Nimetoka hapa juu mishemishe. Nikaona We, mshikaji- wewe ni Mimi- mpo, mpo? Mimi ni Mpogoro lakini la kwangu jina naitwa Hasani. Hasani Yeah. Mpogoro Eh, kutoka Morogoro huko. kutoka Mbo- Morogoro. Eh, ndio hivyo kaka. Ehe. Eh, na unaitwa nani? Eh? Na mimi unaniuliza jina. Asa ndio mimi nimetoka Ni mishemishe sawa. hapa. Mhm. Usijali. Unatembea. Eh, na ano nimetoka mishemishe hapa juu. Eh. Nikaona huyu mshikaji wa kwangu namjua, nikaamua Eh. nimjulie hali, naona amemwambia. Hapa juu inaitwa mishemishe. Ndio nimetoka mishemishe, yani nimetoka shughuli za kwangu huko juu. Oh. Eh, nilikuwa nafanya kazi fulani hapo Eh, za kutafuta tafuta kutapatapa hivi sasa ndio nilikuwa nateremka hivi kwenda zangu. utapatapa. Nkonye nkonye gaki ndigerie Nyasaye nonya na esteri araikere nonya gitari anyore gento. Osoro, onye omonto nare otagoke korora gese are kaigwete, of course ntobwate koigwana nkoro totabwate lakini tari mogoko one komorora karwarete. Naende teko mogoko one ng'a ntware chibesa nkiri, ng'a ase eng'encho ng'a gose ng'a totari koigwana, eki kero kitari bosio ya mo bosio bwa Nyasaye nonde bwensi tari buya. Tari ng'a nagosuspect ng'a nabo orakire, bono Timbwati. gaki inche nagotebirie tiga erisererete aye, nkuneri nkuni Ndarigie, nkuni osoro nkuni. ondarigie ase eng'encho, gose naye oroche buna nko nko nkooni amadeni iga iga, momura omino oyo rogoro iga iga ogochaka oyia ebinto biane, bwangire kong'a nonye na eshiringi iga, Gaki iga bono nyatichi, bono nkoetera nanyora geitinyaine estock oichoreti bono kora iga, okara ombe nonye na echukuchuku esukuma gose kende mambia gaki gaki nkuni ngo. Igo egento keria ndagotebia okoratiga nge ng'ende ndore naki kanto nkare gatigara ande gose naro okondetera edeni yane. Oroche akobogoria emioro gocha ase 'nde, naki oroche ndakore? Otari buya kobogoria emioro, lakini rende ona aye mobange naria aratatige kona kobasuka buna abasugete iga. Bono totari inye riria tore buna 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 kenyambi, nabo nkomotebi agende kogoro orwa agende erigerie. Bono naki buna akomigereria iga tiga arare erigereria abe abe kera kare emeremo bono nabo akoenda akore ki? Anyore egeticha kiaye ase akonyora gose. Eke kero ki ng'ao kere botambe noo kere. Igo tiga atige tiga atoerere, tiga atoerere amang'ana ayio aere. Onye gokomoika ang'e onye gokotegerera, motebie aonchore embuya yaye, aonchoke achake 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 omorai bwa enka eye iga, igo. Omanyete naende ero tata ekatiba yateba ng'aki abaiseke twaterwa, tari ninche omoiseke omonene lakini inche tindasaba borimo. Bono bono onyeroka yane aye omonene, naende abwo aye ngwansire amang'ana amaremo. Inche yaya Amang'ana amaremo. tindasaba borimo lakini Eh, rende ekero gati ogokwana ekatiba igo. ero njateba ng'aki, na intwe abanyaroka twatirwe. Tiga amang'ana chigatiba chiaetete buna abaikoyo korwa aria, Eh. egento keria ng'a twara omorembe oo, genda bwogo buya igo, ase nigo amang'ana ayio akore ki? Aere. Amaremo nyendi ekere nibete amaremo oboremo bwa esokoro korwa kare mbori koegwa banyaroka, lakini nkeri ng'a onye onye nkanibete aa onye nibete obonde nabwo ndakoromia tari bono aiga tari getari tari ngokora. Eh, aye bono twasoka aye nomo aye nobwa amasikani igo, eh, igo bono aye ira ng'ora twase gokora ki? Tobeke Inche nonye yaya orimo. timbwati mang'ana tata, inche timbwati mang'ana. Tatiga nateba tiga inche ndarakora ngoteberanie naki onyore omomura oyo, oboremo obwo nabo bomogechetie, tare komobanga aye omotige, tana kominyoka minyoka na emioro, anya gotoretera emechando. Otamanyeti aya, omomura oyo iga abeke na abang'ina rome, nabo bakabugeire emioro. Bono emioro eye iga, iga atagete atoerere, ekero atoererie, basi amanye gokora ki? Amanye koba omonto bwa eng'encho eh. Bono otagete omogambi atoerere abwo na abanto bagotoerera buna aye abanto ba nka. Sawa. Naende aroro abanyaroka aba nyomba, ndore nki bagokora. Oraye naende igoro mbandagereti buya, Eh, narierete obokima na eri- na echinsaga, eh, na akambori kare barentete bono nyigwete ng'a nde chinguru rero. sawa. Rora aye baba, Naende arabana. eh rora aye Nyasaye. Oh. Au usijali. Eh. Eh, Sasa mimi nika- napenda Acha wageni. nikamfuata hivi Ah, niongee na usijali. no, atani atanichelea. Unataka kumfuata? Yaani niongee na yeye. Huyu yuko, usijali. Tuingie kidogo hivi ukunywe maji. Wewe ni mgeni. Na mimi napenda wageni sana. Kijana mzuri, unaongea Kiswahili mzuri. Ah, nashukuru Eh? babangu. Shukuru. Sasa shule, mimi mimi ni mwalimu. Mahali nafunza shule, Oh. watoto wana shida ya Kiswahili. Wewe ni mwalimu? Mimi mwalimu, Shule gani hiyo? baba? mwalimu wa Yondi. Eh, Eh, mwalimu. iko shule yangu sekondari nafunza. Okay. Eh, sasa tuingie kidogo tu tukunywe maji tujuane, alafu Baba utakuwa mkubwa vizuri. huku Au, mimi si Baba Mimi ni usijali, mgeni huku mimi sasa. usijali, wageni ndio napenda. Sasa tungeongelea hapo nje baba. eh. Ah, jua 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 inapiga hiyo, umesema Unajua sasa hii huku jua si ya Pogoro mahali unatoka. Tuende Nilikuwa- tukunywe nilikuwa- chai. Nilikuwa naomba tungeongelea hapo nje babu. Ah, usijali, viti viti vipo kwa nyumba. Tindakana osoro gaki ngokoretera nchibesa tindakora Takorengeria profit yoko ebe gaki no omonto Ya, ya, togokwanera oigwete bobe. gesare gesare mwao nabe okay minto amenyete tari ng'a mwangete Ndiamenyete bono nomomenyi are kwani gose omonto. mbura no mukungu mbura tiga ndigia kabesa kari okay sawa nkwenda ande goichimwa tata tiga ng'ende ndorose nkonyora nde ganto gake ndore gose nkomatei gose gose nkorora naki ngokora onye ginkoirana gochipara mae korora ire nga nkwani nkoretera tindakana Kenya tinje nkogotebia buna okorenda kogenda enkoro ering'ana erio ase enkoro yago gaki okore ki? Nyora aye nonye inche, soro nyora inche oroche Soro. nonye nonye soro neba nekwende ya mami neba ng'a nestoki ya mami nabo ogotiga naende naende osoro nabo tong'egeneti ngocha gokora kende gionsi nyora Kwani gaki tori kong'egena? nkoretere. Ah, suka. Nyabichi igo toikwananire gaki, ngosemeri. Tiga ng'ende indore nkoretere. Nyabichi tibweba gaki. Eh, tuende tu, hii jua ni mingi. Baba mkubwa nilikuwa naomba. Eh. Nilikuwa naomba niongelee mshikaji juu atanichelea na sisi namfuata hivi ndio karibu. Ehe, Alafu nikishamalizana naye ndio nikuje. huyu yuko Ah, wewe ni mkarimu sana nimeona. Kwanza Eh, umesema ni mwalimu mimi ni nitakuja. mkarimu. Sasa jina la pili, mimi ni mkarimu, karibu sana. Lakini sasa si ungejua kwanza tu niongee Ah, naye. usijali. Wewe rafiki yangu Kwanza sasa. wewe ni shangazi yake. Wewe umesema unaitwa Mimi naitwa Hassan. Hasani. Umesema wewe ni Kipogoyo. No, natoka Morogoro. Eh, Sawa, tuende. Karibu sana. Au karibu kiti wewe. Karibu, nyumba ni kubwa. Okay. Wewe. Kipogoyo ya Kipogoyo. Unaweza mshikaji wangu Huyu nani? babu unaniumiza eh. Usi, wewe ni wa wapi? Wewe ni mwizi. Hapana mimi si mwizi. Oh, unaharibu mtoto wangu sio? Eh? Unaharibu mtoto wangu sio? Aye ningo. Igono mugusikware. Wanokuiyekaga proper. Proper. Wacha tu. Wewe. Ng'aye nkipogoyo koru gose ng'ai? Kai. Abana abono bachakire korigi mpaka Tanzania ime. Kiri noyo no mokora mono orenge. Sururu muno yeye nabwente mobugia omotugoro. Nikupata hapa tena wewe. Kai. Obokoro obotata obu bwabuchire. Mura muno yanyore kwamboka igaa. Tagokross nere. Nkonyore igaa nario ocha komanya. Nyasaye bono gaki gaki. Bono inche gaki nanyore buna bahati mbaya gose ninkiite bono gaki. Nyasae ore igoro. Gaki gaki igo tokonkora naimbe omorwaire rende Nyasae nere abe buya Nyasae. Gaki Nyasae, bono inche nabeire richaka. Nkonya nyota ntakabwati gaki Nyasae. Nkonye, nkonye tagontiga igo, nkonye naye bweka ororo gaki.